Baz Production. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Tata Bester, mèt kas a'w, annou ay. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pikan, pikan. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people, kijan a zòt lafanmi? Ah, zò manké mwen. Ah, té anvi vwè zòt. Ah, dépi bonmaten-la an ka sonjé zòt. Dépi bonmaten-la an ka atann yenki sa 17 è. 17 è pou nou pé rètwouvé nou kon touléjou dépi dè nonbrèz zanné. Ah, jòdla la, an té anvi di zòt mèsi. Mèsi pou tout sila ki ka gadé. Tout sila ki ka gadé ki hay mwen. Mé tout sila ki ka gadé osi ki enmé mwen, mèsi. Lenpòtan, sé kè zò la, zò branché, zò fidèl o randévou. Alò, an ka voyé lanmou ba tout moun-la. An ka voyé on pakèt énèji ba tout moun-la. An ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun-la. Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bat, Ayiti, Sendomeng, Lamatinik, Lagwiyàn, Larényon, Barbad, Trinidad, tout koté nou ka voyé lanmou. Sen-Vensan, Sent-Lisi, Miami, Pòtoriko, New York, Kanada, Montréal, Toronto. Ah la la, jòdla nou kay pran bon apèl, an pa pran pon moun si plato-la. Zoumé plato-la, plato-la vid. Paskè jòdla sé émisyon a zòt pou nou palé. Adan onlo biten a di, ni moun ki ja voyé mésaj ban mwen, adan onlo biten ki ka fèt ki anòmal an Gwadloup. Nou kay palé dè lapòs ki an grèv si lè Nò Granntè, kè moun oblijé lévé a 3 zè di maten, a 2 zè di maten, moun oblijé lévé pou ay chèché kouyé. Sa pa nòmal, moun ka babyé, on pakèt bòdèl pa si lè Nò Granntè, pou ni on kouyé, fò lévé a 3 zè di maten, fò pa ou dòmi, fò ou dékouché, pou ay prévwa on kouyé, tout sé biten-lasa, nou kay palé sa toutalè. Ah, nou ka voyé lanmou ankò. Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Lyon, 3 91 92 93 94 76 78. Mé nou kay koumansé émisyon-la avè tibren mizik, paskè yo di kè chanté sé priyé défwa. É nou kay jwé ce qu'on appelle un old school, ce qu'on appelle un classique, ce qu'on appelle, hey, Yann, Yann, pa lésé'w sédui. Ola ou ka pati, ola ou ka rété, ola. Hein? Jwé tchoun-la ban mwen, Laisse dire les gens. Kouté'y, annou ay, boudoum, kouté'y byen. Laisse dire les gens. Chacun est libre de dire et de penser. Laisse dire les gens. Toi seul sais si tu veux avancer. Laisse dire les gens. Chacun est libre de dire et de penser. Laisse dire les gens. Toi seul sais si tu veux avancer. Tini onlo moun ki toujou ka di'w bonjou. Ouoy. Mé dan fon kè a yo, yo pa ni lanmou. Ouoy, yo toujou ka mal palé'w, toujou lé fè'w tonbé. Ouoy. J'ai beau essayer de me procurer du respect, mais par les temps, Diego pas facile d'avoir la paix. J'ai beau essayer de me procurer du respect, mais par les temps, Diego pas facile d'avoir la paix. Tu dois avoir du respect, Jah, et rester honnête. Honnête envers Jah Jah, non pas envers les prêtres. Tu dois avoir du respect et rester honnête. Honnête envers tes amis et tes ennemis. Laisse dire les gens. Chacun est libre de dire et de penser. Laisse dire les gens. Toi seul sais si tu veux avancer. Kalòt ou ka pran kalòt adan lavi, tout vi a'w ou ka goumé kont lipokrizi. Lézanmi, lafanmi, nenpòt sé on pati. Pou moun ki ni si latè, yo pé ké jen fini. Nul n'est libre, celui qui se croit libre n'est pas libre. Celui qui court dans l'atmosphère, qui n'aime pas la Bible. Nul n'est libre, celui qui se croit libre n'est pas libre. Votre liberté est une fausse joie, il y en a qui n'ont pas lu le livre. Laisse dire les gens. Chacun est libre de dire et de penser. Laisse dire les gens. Toi seul sais si tu veux avancer. Original Community, Bob Levy et Lovy. Non, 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 non. Nou venons fight l'hypocrisie. Tous ceux qui mangent dans ce pain-là, on les met au tapis. Car oui, non, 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 non. Respect pour Derrick NC. Contre les mauvais esprits qui hantent nos pays. Matinina, Karikera ka vin pou di'w li. Laisse dire les gens. Chacun est libre de dire et de penser. Laisse dire les gens. Toi seul sais si tu veux avancer. Laisse dire les gens. Chacun est libre de dire et de penser. Laisse dire les gens. Toi seul sais si tu veux aller. Pour te parler d'amour, pas besoin de discours. Hein ? Pour te parler d'amour, pas besoin de discours. An gran, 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 bon, gran big up é respè ba l'homme qu'on appelle Ti Bob. Gran an mwen. Prèmyé moun ki mété on mikwo an men an mwen pou té chanté. Mwen respect Ti Bob. Lovy, tout moun-la. Paskè ni on pakèt pyonyé ki la, ki toujou fè mésaj-la pasé. Toujou fè mésaj-la pasé. Oké, an ka big up yo tout. Ou konprann, non ? Paskè, èskè zòt ka sonjé Ti Bob ? Zòt ka sonjé, i té ka di, ipokrit, ipokrit, lagé'y ankò. Siyé. Watch out, Babylon judgment. Watch out for Africa. Hypocrite, hypocrite, devant toi ils sont full hypocrite. Hypocrite, dans le dos t'as cinq couteaux. Hypocrite, hypocrite, maintenant j'évite la foule. Hypocrite, je ne perds pas la boule et je continue la soul. Hypocrite, hypocrite, devant toi ils sont full hypocrite. Hypocrite, dans le dos t'as cinq couteaux. Hypocrite, hypocrite, maintenant j'évite la foule. Hypocrite, je ne perds pas la boule et je continue la soul. Des montagnes de votre parole. Toi qui construis des montagnes de votre parole. Toi qui construis des montagnes de votre parole. Toi qui construis des montagnes de votre parole. Well, it's a Ils détruisent la mangrove, il n'y a plus de poissons. Y a que de marécages qui protègent la faune. Car ils construisent des montagnes, ils détruisent des montagnes, ils construisent des montagnes de votre parole. Yeah. It's Emperor Selassie I. Teach them, teach them. Watch out, Babylon judgment. Watch out for Africa. Asia. Hypocrite, hypocrite, devant toi ils sont full hypocrite. Hypocrite, dans le dos t'as cinq couteaux. Hypocrite, hypocrite, maintenant j'évite la foule. Hypocrite, je ne perds pas la boule et je continue la soul. Hypocrite, hypocrite, devant toi ils sont full hypocrite. Hypocrite, dans le dos t'as cinq couteaux. Hypocrite, hypocrite, maintenant j'évite la foule. Hypocrite, je ne perds pas la boule et je continue la soul. Des montagnes de votre Sa, é ta, sé té on spésyal. Des montagnes de votre Oké, paskè nou ni on pakèt tchoun, on pakèt mésaj kè yo té lésé ban nou oparavan. Oké, zòt vwè dépi sé jou-la, la ka ba zòt dé son d'antré, dé son d'sòti. Ében, jòdla la, oké, an ka big up KSS, an ka big up Lòp Ti Bob, an ka big up tout moun-la, tout moun-la, tout moun-la, on pakèt lanmou. Bon, nou kay rèvin palé dè sa ki ka pasé an Nò Granntè-la. Paskè ni onlo moun ka kriyé mwen, yo ka soufè, yo pa ni kouri a yo. Yo oblijé lévé a 2 zè di maten, 3 zè di maten, 4 è di maten pou fè on tiké, pou pran on tiké pou Pokoyé. Èskè sa nòmal ? Yo oblijé fè laké pou pé pran on tiké pou kè yo ay chèché kouri a yo, mésyé. Lontan sa ka diré, pon moun pa palé dè sa. Pon moun pa, en ? Ni difikilté an péyi. Mé sé sa, kòman zòt ka fèt an péyi-la ? Mésyé, ni dé moun ka kaka an saché an péyi-la, mésyé. Ni dé moun ki ni dé difikilté grav an péyi-la. Ni dé fanmi ki pa ni manjé, ki pa ni dè kwa nouri timoun a yo an péyi-la, mésyé. Ni dé moun ki adan dé difikilté grav, ki pa ni dlo a kaz a yo, ki pa ni kouran a kaz a yo, ki pa ni manjé a kaz a yo, mésyé. Ni onlo, onlo fanmi ki dan lè bézwen. Ni onlo, onlo, onlo bòdèl. Dé moun ka kriyé mwen délè, é an pa konprann, onlo biten ka fèt an péyi-la. Onlo fanmi, onlo granman, granpa an difikilté. Délè, yo pa menm pé achté médikaman a yo. Nou ka pran on apèl. Big up ba tout moun ki konèkté, on pakèt lanmou, yenki lanmou. Boudoum. Alo ? Alo, Chicanos. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Ében, Nò Granntè, Nò Granntè. Ah, ou vwè, comme par hasard, o Nò Granntè, ola Nò Granntè ou yé ? É an ja aplé'w plizyè fwa, Port-Louis, lari Bastè. Dakò, ében, èspliké nou. Ében, Chicanos, dépi le 12 désanm. Dakò. Kouyé pa rivé. Dépi le 12 désanm ? Dépi le 12 désanm, kouyé pa rivé. Dépi 1920, 2021 ? 2021. Wow. É kouté sa byen. Nou ka kouté'w. Bomaten an ka antré. Kòm nou ka voté sanmdi, an twouvé dé anvlòp. É ou konnèt ka i adan sé anvlòp-la ? Anvlòp, sé dé kandida, é sé pou nou pé ay voté sanmdi. Pa kont, nou pa rèsèvwa kouyé, mé an rèsèvwa dé anvlòp. Yonn pou mwen, yonn pou épouz an mwen. Pou nou fè chwa dè vòt an nou. É kouyé pa ka rivé an bwat olèt an nou. Ou ka konprann adan ki péyi nou yé la ? Atann, atann, atann. Ban prénon a'w, prénon a'w sèlman. Ében, prénon mwen, sé Jean-François. Jean-François, ou ka di nou kè dépi désanm ou pa ni kouyé, sèl kouyé rèsèvwè sé biten pou ay voté, sé sa ou ka di nou ? Ében, rèsèvwè bomaten-la. Comme par hasard, par enchantement, par miracle, an sèl kouyé yo mennen ba'w sé pou voté, mé dépi désanm. Mé non. An ka pansé kè... Atann, Jean-François. Non, sa rèd. Sé o séryé ou ka di nou sa ? Mé an ka di'w on biten, si ou wè an té pé faksé li, an té faksé li. Ou ka di dépi désanm faktè pa pasé, mé comme par hasard, faktè pasé pou mèt yenki biten a vòt, yo pa mennen ayen dòt ba'w. Yo pa mennen ayen dòt. É kouté mwen. An ka kouté'w. An ka kouté'w. Anplis, lakomin Port-Louis, yo pasé o mikwo é yo di nou si kat d'élektè an nou, fò nou vin chèché'y a laméri. É dabitid, yo ka mété'y an bwat olèt an nou. Alò, lafanmi, kijan ou ka chèché ? Alò, dépi le 12 désanm, ou di mwen, 2021, en ? Wi. Kijan ou ka fè pou ni kouyé a'w ? Mé an pa ni kouyé, Chicanos. Mwen, an ka di'w on biten, prèstasyon-la, an ja péyé'y, an pa ni ay fè ladjé. Lè maten, ou pa ka menm pé pasé an vwati, en, tèlman ka ni moun la. Mé paskè ni dé manmi ki kriyé mwen, ni dé manmi ki di mwen, Chicanos, moun ka lévé dépi a 3 zè di maten, moun ka lévé dépi pa dòmi, yo ka fè laké, sé 30 moun. Èskè sé vré sa ? Ni moun ki ka dòmi pou... Mé mwen... Atann, atann, sav é sav, èskè sé vré kè ni moun ka dòmi douvan biten-la pou chèché kouyé a yo pou pran tiké, sé vré ? Sa ka fèt vrèman ? Non, pétèt yo pa dòmi. Mé lè ou di mwen on moun ka vin fè laké a 3 zè di maten, i pa dòmi. Pétèt yo pa dòmi, mé ni moun, dépi a 4 è yo la. Dapré sa yo di mwen, paskè mwen, an pa ka adan mouvman-lasa. Non, mé atann, sav é sav, paskè ni moun ki kriyé mwen pou di mwen sa. Yo di mwen dépi a 3 zè di maten, moun ja fè laké pou pé pran tiké, pou pé ni, kon sa kon dòktè, wi. Sé vré sa ? Ah, sé vré sa, sé vré sa, mé an ka lésé laplas pou lézòt paskè mwen, an pa kay adan mouvman-lasa. Dakò. An pé ké ay chèché kouyé. Kouyé mwen dwatèt rivé an bwat olèt an mwen, Chicanos. Dakò. Sé pou sa, dènyèman, an di'w, sé mè-la menm, yo konplis adan sa. Wè. Sèl kouyé rèsèvwè dépi le 12 désanm, sé biten a vòt. Bonmaten. Comme par hasard. Bonmaten. Way, way, way. Ében, nou ka pran dòt apèl. Mèsi, lafanmi. OK. Boudoum. Boudoum. Alò, zòt tann, en, paskè ni dé manmi ki kriyé mwen, ni dé manmi ka kriyé mwen pou dépi omwen 1 mwa, en. Yo ka di mwen, Chika, moun ka vin la dépi a 4 è di maten, 3 è di maten, moun ka atann tiké pou pé woté, pou pé, a, mé a pa on dòktè kanmenm. Alò, fò pa dòmi pou chèché kouyé a'w. Mé non, ni moun Port-Louis, Petit Canal, kriyé pou pé di nou ka ka fèt vrèman, ka ki ka pasé vrèman, en ? Moun oblijé fè laké, pran tiké, pou ni kouyé a yo ki ta yo, konsi yo ka kon médsen. Way, way, way. Ankò mwen sé té on blag. Ankò mwen sé té on pwason d'avril. Ankò mwen sé té on pwason, on dorad d'avril. Ankò mwen sé té on bous d'avril. Ankò mwen sé té on rèken d'avril. Ankò mwen sé té on kòf d'avril. Ankò mwen sé té on grandjèl d'avril. Ankò mwen sé té on gwo èy dè bèf, mé ankò, ah non, sa pa sérié. Nou ka pran dòt apèl. Allô ? Allô, Chika, comment tu vas ? Bonsoir, Maya. Bonsoir, comment tu vas ? Ça va et toi ? On fait aller avec la grâce, on tient. Grâce à Dieu, on t'écoute. Vas-y. Je vais compléter ce que le monsieur vient de dire, hein. Non. Maya, attends, attends, Maya. Maya, pa di mwen ou okouran sa osi. Bon, an ké kouté'w paskè sa pou pa manti. Alors, qu'est-ce qui se passe ? Alors, je vais compléter, hein, ce que le monsieur disait. Oui. Au niveau des courriers, je confirme, hein, je confirme. Waouh. Et ça va même très loin parce que les factures n'arrivent pas. Donc, tout ce qui est facture d'EDF, facture d'eau et compagnie. Ça n'arrive pas chez dlo, fakti a vwati, fakti a asirans a vwati. À la limite, vwati, ou sav kan ou ni trèt a vwati. É ki non a sa ankò? Ki non a sa, Maya? É mitièl, anfen, tout sé fakti-la moun ka rèsèvwè. Bon, mé déja, fakti, pou péyé fakti a dlo a'w é fakti a limiè a'w, i pa ka rivé a kaz a'w. Ah wè. Dakò? Wè, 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 wè. Mé pwoblèm-la ka sa ka kréyé la, sé kè déja, an tan nòmal, yo ja ka voyé fakti trè an rèta, yo ka ba'w an dat limit pou péyé, é yo ka majoré. Aprézan kè fakti pa ka rivé, ou ni dé fakti si fakti ki majoré, doudou. Ah, an plis. Donk, nou, jénérasyon an nou, nou ni la fasilité dè ay si le net, gadé montan a fakti, montan a si, a sa, é éséyé péyé an lign. Mé ou ni dé moun ki pa ni kat pou péyé an lign. Sé vré. Ou ni dé pèsonn ajé ki pa sa alé asi le net. É ki pa ni le net osi, en. Yo pa menm ni le net osi, sé vré. Wi. Alò, non, annou pa menm palé di le net, paskè ou ka péyé an opératè. Tou lé mwa, an ni an pwoblèm avè opératè an mwen. Dé fwa pa mwa. An débi dè mwa é an fen dè mwa, an ka rèsté chak fwa an simenn san téléfòn, san entènèt, san ayen. Alò, Maya, sa ou ka di nou, sa vé di kè ou ka péyé pou 4 simenn, ou ni yenki 2 simenn sèvis? Non, mé sé pa dé blag, en. Je peux t'envoyer l'enregistrement, Chika, paskè ou ja konnèt, ou ka anrèjistré tout biten. Donk, an toujou an grèv sé moun-lasa. Donk, ou ni an opératè ki pa ka ba'w sèvis-la, ou ka péyé plen fon. Délè i ka jik ba'w an fòfè, ou pa menm sav ki an fòfè ou fè. Lè ou pa ni entènèt pandan 2 simenn, asi 4 simenn, sé an anmèdasyon. Si ou kon mwen, ou ka travay avè téléfòn a'w é entènèt a'w, ou mélé. É ou ni fakti a dlo, ou ni fakti a limiè ègzòbitan. Sans compter qu'aujourd'hui, on n'arrive pas à comprendre les factures. Même si on ne reçoit pas de facture dans la boîte, moi, je regarde mes factures sur le net. Si je te dis, Chika, que je ne comprends pas mes factures, je me dis que ma grand-mère elle-même ne doit pas comprendre sa facture. C'est clair. J'ai une facture qui est marquée 0 mètre cube de consommation. Ça veut dire que je n'ai pas consommé. D'accord ? Mais tu te retrouves à avoir 800 euros à payer. Mé non, atann, Maya. Ah non, mé non, mé non, i rèd kanmenm. Konbyen? 800 éwo? Wi. Alò kè ou pa konsomé? Non. Mé 800 éwo a kisa? Mé lè ou kriyé yo, yo enkapab réponn vou. Yo ka di'w fè an mail pou fè réklamasyon. Waw. Donk, mwen, an ka pran kouraj an mwen, an ni ras toujou. Mé èskè ou ka pansé kè manman mwen, granmanman mwen pé fè sa? Donk, an ka ritwouvé mwen ka fè pou mwen, ka fè pou manman mwen, ka fè pou granmanman mwen, plis timoun an mwen ankò. A wè. Dèmen maten, ou pété an kab, tout moun ka twouvé kè ou fòl, ou pa té pou fè, ou pa té, mé ki moun ki ka réglé pwoblèm-lasa? An ka pansé ni asé pwoblèm an péyi-lasa. Sé vré. É ou di an bèl pawòl la, en, paskè défwa, lè yo ka vwè an moun ka pété an kab, mé yo pa konprann pétèt konbyen SOS, konbyen apèl, konbyen fwa moun-lan vin mandé èd, é pa twouvé èd, jiska i pété kab-la. Paske, tu sais, je vais te dire un truc, Chika, sé pa tout moun ki ka pléré penn a yo. Wè, sé vré. Ou sav sa? Nou pa ka pléré penn an nou. Nou ka sòti, nou abiyé, nou makiyé, nou kwafé, mé kè an nou an bobo. Wè. Sé vré. Kè an nou an bobo. É lè ou pété an kab, paskè sa natirèl dè pété an kab, paskè ka ni an moman fò ou twouvé an solisyon. Sé swa ou ka tonbé dan ladwòg, swa ou ka tonbé dan lalkòl, swa ou ka tonbé dan nenpòt ki biten. Donk, an jou ou ka pété an kab. Si ou pa pran lalkòl, ou pa pran ladwòg, ou pa pran an dòt solisyon, ou kay pété an kab, mé ou pé ké jwenn pon moun antretan pou ba'w an lanmen, pon moun pou rézoud pwoblèm-lasa. Sé vré, sé vré. Mé ou ké twouvé tout lapopilasyon pou jijé'w, pou kritiké'w, paskè ou ni mar. Tu disais la dernière fois, faut aller voir les assistantes sociales. Oui. C'est dommage, hein. C'est dommage que je puisse dire ça parce que ce sont aussi des collaborateurs. Mais elles sont pas pro. Malheureusement. Elles ne sont pas pro. Je te donne un exemple qui est très simple, hein. Il y a une assistante sociale qui m'a dit d'arrêter de payer 4,28 euros d'assurance décès, un truc où j'estime que je mets mes enfants, je protège mes enfants. Paskè si an mò dèmen, fò yo kay ni pléré pou pléré paskè manman, mé fò yo kay pléré pou yo téré mwen. Donk, an ka péyé 4,28 éwo, 4,28 éwo pa mwa. Madanm asistan sosyal-la di mwen, si an vé fè ékonomi, si an vé sòti kò mwen dè pwoblèm-la an ni la, arété péyé 4 éwo a. Mé, donk, mé poukwa i di sa? On va où? An pa konprann. Alò, omyé i édé'w, i ka di'w pa péyé sa, mété'w an pwoblèm. Mé sé sa an di, an di, èskè an ka kité pwoblèm ba timoun an mwen? Wa! Donk, an di, fakti a zòt la, kè mwen ni 0 mèt kib dè konsomasyon, zòt ban mwen 800 éwo, zòt ni dwa édé mwen, paske, tu sais, l'État a un fonds pour ça, ils peuvent payer jusqu'à 750 euros d'eau ou de lumière. Alò, atann, ban maké sa, ban maké sa, paske ou ka aprann nou dé biten la. Donk, jiska 750 éwo. Wi. D'eau ou de lumière, ou de facture, hein ? De facture. Ok. Donc, je l'ai sollicité parce que cette facture, moi, j'ai estimé que je ne vais pas payer ça, Chica, je vais pas te mentir. J'ai dit que je ne vais pas payer parce que je n'ai pas consommé, je ne peux pas payer une facture où il y a 0 mètre cube de consommation. Donc, c'est à l'État de payer ça, c'est pas à moi. Donc, effectivement, j'ai sollicité l'assistance sociale, surtout que je suis dans un cas où j'ai droit à une aide. Depuis mon accident de travail, je ne suis pas prise en charge ni par la Sécu, ni par qui que ce soit. Donc, j'ai demandé à la dame une aide. La dame me dit, je ne cache rien, je touche 470 euros par mois. An ni an lwayé a 600 éwo déja, sé an pwoblèm. Madanm-lan ka di mwen pa péyé 4,28 éwo asirans désè, pou mété'y asi fakti dlo-la kè mwen pa ka konsomé la. Way. Sé vrèman amazing, hein. Sé vrèman enkwayab. Mé sé Olyé kè i ba'w an solisyon, i ka ba'w an, an pa menm sav kijan pou kriyé sa, an sòt dè tiyo ki ka fou'w dan lè pwoblèm. I ka ba'w an sòt dè, an pa sav. Et moi, je lui ai répondu, je lui ai dit, j'ai des pathologies, an pé mò dèmen, an pé mò lasimenn pwochèn. Donk, an pa ka péyé biten an mwen pou an kité pwoblèm pou timoun an mwen. Mé wè. Kouman sé timoun an mwen koumansé an lavi-la, fò yo kay twouvé 5000 éwo, 10 000 éwo, 15 000 éwo pou téré mwen. É sa ka kouté chè. Tandis que si mwen péyé 4 éwo é kèk tou lé mwa, yo trankil, kwa. Pandan nou ka palé dè sa, ni lòt, c'est tabou, c'est tabou, on parle pas de ça, mais les obsèques, ça coûte très cher. Mais bien sûr. Très, très cher. Mais bien sûr. Paskè lè nou vivan, nou pa prévwa sa. Sé pou sa yo ka kriyé sa prévwayans. Mé les obsèques, maré ren a'w, paskè sa ka kouté lajan. Anfen, annou maré ren an nou. Tan pou'w pasé pa la, ou pa sav. Mé sa ka kouté, é pa ni biten apré, pa ni biten, je vais, pa ni bégéyé, pa ni bégéyé, sé ba yo lajan a yo. Des fois, même quand tu es dans une société, Chica, même quand tu es dans une société, des fois, il y a même pas assez pour les obsèques. C'est vrai. Il y a même pas assez. Donk sé pou sa ke je comprends pas kouman i ka di'w arété péyé biten a'w. Je te dis, l'assistante sociale m'a dit ça. Pour une facture de 800 euros, i di mwen pa péyé 4,28 éwo. Waouh. Tandis que zòt ni an fon pou sa. Ouais. Donc, c'est pas normal. D'accord. Donc, c'est vraiment pas normal. Donc, faudrait peut-être que tu les invites sur ton plateau pour voir quelle démagogie elles vont nous raconter. C'est bon, c'est vrai, c'est vrai, Maya, tu as raison à faire, an ka envité yo. Alors, d'ailleurs, s'il y a des assistantes sociales qui nous écoutent, hein, il y a tous les gens qui sont dans le social, hein, qui veulent venir intervenir, c'est parce que c'est ça aussi, émisyon-la, la, nou la pou édé le peuple. C'est une très bonne, très bonne idée, Maya. Big up encore une fois, ou ka konnèt, hein. Il n'y a pas de souci, c'est l'un à l'autre. Wi, mé paskè sé sa, paskè ni anlo pwoblèm, anlo pwoblèm. Pandan ke Maya lé la, an ka voyé an mésaj osi, paskè ni an fi ki vini ban mwen avan, an mésaj avan lémisyon. Attention sur les réseaux. Attention, il y a une fille qui vient de m'envoyer un message sur les réseaux. On a détruit sa vie en racontant n'importe quoi, en faisant un faux compte. Yo té ka fè'y pasé pou je sais pas quoi sur les réseaux. É akòz dè sa, ében, pèd travay a'y, pon moun pa ba'y travay, pon moun pa aksèpté'y adan dé fòmasyon, tou sa. Atansyon, poutan èl a pòté plent, wi, sa ké fè tribinal, tou sa, mé pou lenstan, elle a le regard des autres. Donc, je verrai avec elle si je l'invite quand on commence à faire l'émission. Mais attention, si annou pa éséyé détwi vi a lézòt. Mé Chica. Oui, vas-y. Ou ka di sé paskè pandan la ou ka di sa, ou ka fè alizyon a an ti istwa ki pasé ni dé lanné. Non, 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 je te parle sérieusement. Non, c'est pas, non, Maya, non, mais Maya, je te jure, écoute-moi, écoute-moi. Je parle sérieusement, ça n'a rien à voir avec toi, mais comme je sais que tu es une association, et surtout le nom de ton association, c'est Ensemble pour rester. Voilà, donc c'est pour ça que je dis ça. Je viens d'avoir le message de la jeune fille, je sais qu'elle nous écoute. Je lui dis, ben, de tout cœur, on est avec elle, ok ? De continuer ce combat-là, mais en même temps, j'ai voulu envoyer ce message-là parce que il faut qu'elle se fasse accompagner. Voilà, quelqu'un s'est fait passer pour elle sur un faux compte. É yo té ka fè, hein, et voilà, et c'est pas vraiment bien ce que la personne a fait, parce qu'en fait, la personne s'est fait passer pour elle, et en fait, la personne faisait croire qu'elle proposait des services, voilà, alors que c'est pas elle. À cause de ça, elle a été jugée par plein de personnes, et là, elle m'a contacté, franchement, son histoire m'a touché, voilà. Donc, j'ai dit ça pendant que tu es là, parce que c'est que tu as beaucoup de solutions, Maya, que, ou ka fonksioné. Alors, déjà, il faut qu'elle se fasse accompagner psychologiquement, hein, c'est la première chose, hein, parce qu'on parle de juridique. Voilà. Mais comme le juridique, ça prend énormément de temps. Donc, la première chose, c'est se faire accompagner par un professionnel, donc un psychologue ou un psychiatre. Et déjà, tu sais, Maya, qu'est-ce que je ferai ? Parce qu'on me fait signe, c'est la pub. Ce que je ferai, je vais essayer de la mettre en contact avec toi. Comme ça, voilà, comme c'est une fille, peut-être ce sera plus facile pour toi. Au moins déjà, elle a eu le courage de... Y a pas de souci, je la mettrai en contact avec les professionnels. Voilà. Comme d'hab, Chika, an ja di'w an disponib, an ka fè travay-la. Ében, bodoum. Je te remercie. Pa ni pwoblèm. Bisous, bisous, bisous. Ében vwala, ben vwala, kon jan ou di, en, ké éséyé mété an kontak Maya avèk diféran moun an konnèt osi, en. Mais c'est vrai qu'il faut qu'on fasse attention à ce qu'on fait, parce qu'après, ça peut avoir de graves conséquences. Apré, moun ké di, ouais, mais c'était une blague, c'était pas une blague, mais en tout cas, voilà, la personne a un mal-être, tout ça, et voilà. Donk, télévizion pa maché san piblisité. Apré la pub, nou ka rètounen. Lanmou. Attention, tout le monde se met en place, on reprend, on va prendre l'antenne. Maquilleuse, maquilleuse, maquilleuse. Oh, tu peux, ah, mais Yann, on a repris l'antenne. Oh là là, elle aime pas le temps, cette stagiaire-là, elle a fait quoi ? Elle m'a pas maquillée. Po, non, c'était une blague, sof nou pa ni ayen kanadis, nou pa ni makiyaj. Sé kan té ka révé. Pandan pub-la, la, an ka révé, an ka di, wè, makiyèz, mi té, paskè dan lé gran télé, ou ni moun pou suiyé bav a'w. Wè, adan lé gran télé, sé animatè-la. Yo ni moun pou suiyé bav a yo, moun pou suiyé anba bra yo, moun ka mèt lenj a yo, moun ka poponé yo, moun ka babyé, ka kwafé bab a yo, tousa, en? Wè, wè. Donk, nou ka déliré, mé paskè an té ka di, ann imajiné nou an gran télé, moun ka kouri biten pandan la pub, moun ka soté, moun ka biten. É jou ni moun pou mennen'w o pti kwen, adan lé gran télé, en, lé biten. Bon, brèf. En? Anfen, lé swadizan gran télé. Paskè nou piti, mé nou, kaka nou gwo. Bon. On est revenu, on est revenu à l'antenne. Allô, allô, allô. Yann pran le téléphone, Yann. Yann, pa ni moun, c'est vous-même qui êtes pran téléfòn-la. Pa ni moun, on revient là, on revient, on revient sur terre. Allô? Ah là là, sé Chika. Sé an pwoblèm menm. Sé an pwoblèm an tèt a'y, misyé Chika, non, sa. Allô? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Je t'appelle d'Anse Bertrand. Ah, la famille, c'est quoi ton prénom? C'est Christiane. Christiane, on t'écoute, oui. Vas-y. Alò, Chikanos. Wi. Sa madanm-la di la, i ni rézon. Sétadi, kilès madanm ou ka palé? En, prèmyé moun-la i kriyé la pou biten a vòt-la. Wè. Ében, Chikanos, an té a kaz an mwen. An ka vwè an bwatyé a lapòs-la pasé. Misyé-a ka mété kouryé. An ka di, o, o, ben, yo ka mété kouryé, ka sa yé kòm kouryé? Mé an ka gadé, an ka vwè sé plen anvlòp blan ki an men a'y. O, o. En? I ka mété kouryé a vòt. Wè. Mé pi bèl-la, an pa sav kilè i koumansé, mé ou ka santi i ka swé kon bouwo ki sòti an konfès. I ka swé? Kon bouwo i sòti an konfès. Mé poukwa yo fè boug-lasa konsa? Atann, travay i ja travay konsa, ya. Sé 11 è édmi. Manman. En? Ében, lè an gadé, an vwè sa, an vwè, mé sé menm, sé ki anvlòp blan. An di sa, sé dwèt biten a vòt. Wè. Alò, faktè ka pasé pou mété vòt, é faktè pa ba moun kouryé a yo. Si ou vwè moun ki an pwoblèm, kat a lajan a moun, kat a mityèl, é pèmi, tout kalité papyé enpòtan, fakti, tou sa ou bizwen. Alò, dépi konbyen tan kouryé a'w pa vini? Dépi désanm osi? Ében, menm biten. En? Ou pa ni kouryé. Fò ou lévé, en, a 5 è, 6 è, en, pou ay baré kouryé. En? Babyé ka lévé. Tout moun ka di an pa foukan la si yo pa ban mwen kouryé. Babyé ka monté désann an biten la, biten-la cho anba la la. Babyé. On jou, an té la. An tann an boug di, ban kouryé, ban kouryé. Yo di, pa ni kouryé. En? Yo pa ba'y kouryé, touvé moun-la. Misyé di, an kay pran fizi an mwen. Woy! En? An di sèl biten an di, an té la, an di, ban mwen, ban foukan-la. Ou di ba'w woté kò'w anba bla. Ah wi. Ou di ba'w filtré, ba'w glisé vit. Wi, an glisé vit, an di kouryé ké rété atè. Tout sa ka fèt anlè-la la? Wi, Anse Bertrand, sa fèt. Way, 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 way. Palé ban mwen. Nòmalman, biten-lasa, sé an boula yo té ka voyé moun chèché kouryé. Wè. É alè sé ola, ola. Yo dépòté sa. Ola yo dépòté sa? Yo voyé sa a, ki koté la? A Fon Wòz. A Gwo Kap? A Fon Wòz yo voyé'y. A Fon Wòz la, ola sa yé Fon Wòz? A Fon Wòz, é la kous-la ka monté la, la yo ka monté moun la. Atann, a Fon Wòz la? Ki non? Wè, a Fon Wòz. Ola sa yé apéprè? Ében, sé jis owa Masiou, owa Masiou. Wè, owa Masiou. Wè, an konnèt Masiou, an konnèt Masiou byen. Ében, yo vini, yo gadé yenki moun boula, yo lésé yo an boula. É yo pran moun tout koté, yo voyé yo Fon Wòz. É lè yo voyé yo la, an sèl babyé, tout moun bizwen kouryé a yo. Way, an sèl bòdèl pa dèyè Fon Wòz la. An bòdèl ki pa fini menm. An Fon Wòz la, an pakèt bòdèl ka fèt. ayen menm. Mé poukwa sé moun-la pa palé dè sa? Moun pa palé dè sa? Lé média pa palé dè sa? Ében, jistèman, sé sa i anmèrdan pou moun pa palé dè sa. Ah, dépi le 12 désanm, zòt pa ni kouryé. É la, comme par hasard, l'opération du Saint-Esprit, kouryé ka rivé pou vòt. Kouryé ka rivé pou vòt, mé an pa menm ba'w pi bèl la. Palé ban mwen, rakonté mwen. Misyé-la ka mété kouryé-la. Wè. Mé kouryé-la pa non a'w ki anlè yo. Yo éfasé tout non a moun. Yo éfasé non pou yo té pé sa byen distribiyé. Atann, yo ka ba'w on kouryé san non? Sétadi ke... Ah, wè, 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 atansyon, atansyon, atansyon. An ka èspliké'w, kòm sé biten a vòt. Paskè, ah, wè, koli sispè, dépi sa pa ni non. Atann, ban di'w, kòm sé biten a vòt. Wè. Alò, si tan mwen dwèt rivé a kaz an mwen, i pé rivé, yo éfasé sé non-la anlè, yo baré'y, é yo mété adan tout bwèt a lèt. Konsa, tout moun ké ni. Yo ka fè on distribisyon jénéral. Vwala. É fò'w éfasé sé non-la, paskè ou pé mété tan mwen kay entèl, entèl ké di poukwa an ni ta, poukwa an ni ta. Alò, tout sa ka pasé o Nò Granntè, wi? É wi, tou sa. Mé sa maléré menm. Hen? Yo poko twouvé pon solisyon ba moun. Ni onlo moun ki an soufrans. Mèsi. Kijan biten-la yé an Nò Granntè la? Ah, i rèd menm, i rèd, i rèd. Pandan ou an dirèk, palé o non dè Nò Granntè. Kwa ou anvi di tout moun-la? Ah, mé mwen menm, sé onté. Onté pou wè moun. Sé on wontété, sé on wontétasyon. Ah wè, sé on wonté, on wonté, on wonté menm. É ou té di nou oubliyé, paskè Port-Louis, Anse Bertrand, Petit Canal, an menm pwoblèm-la. Ah, mèsi. Nou pa ni kouryé, nou pa ni, pou moun pa fè ayen, yo pa lévé on ti dwèt. Oh, oh. Hen? An ni konbyen boug an mwen pa dèyè la, la? Ében, an ni konbyen zanmi an mwen pa dèyè la? Konbyen moun an mwen kanmenm? An ka voyé on bèl bonjou ba tout moun Port-Louis, Petit Canal, Anse Bertrand. Hen? An ka alé vè zòt, an ka soutyenn zòt, an ka, mé sé pi ba. É an plis, é an plis, Chicanos, an plis, palé ban mwen. Si menm yo ni dé ti koté, dé ti biten, machen, yo té pé, admettons ke yo woté bòdèl-la an bou-la, paskè gwo babyé té ka fèt la. Hen? Ola babyé té ka fèt? An bou-la. Paskè sé la tout moun té ka vin pran'y. Ah, donk kòm babyé té ka fèt an bou-la, yo délokalizé an bou-la. Ében, vwala. Mé olyé yo té fè sa, si yo té pi entélijan, yo fè ba moun kouryé a yo. Mété moun géri, adan ti biten-la i géri la. Mé ki moun ki pé ranjé pwoblèm-lasa? An pa sav kisa i pé ranjé. Ki moun ki pé ranjé pwoblèm-lasa? On pwoblèm dépi désanm kanmenm. Désanm ja pasé, janvyé, févriyé, mas, nou ja an avril. Nou ja an avril. Hen? É pwoblèm-la la toujou. Mèsi. Si yo té vé ranjé, yo té ranjé. Paskè gadé solisyon-la yo twouvé pou distribiyé kouryé a vòt a yo. Waw. Hen? Ében, lafanmi, an pa gadé'w lontan, an ka èspéré dòt moun ké kriyé pou pa èspliké nou sa osi. Ében, oké. É an ka fò swété kè sa ké ranjé ba zòt kanmenm, paskè sé on grav pwoblèm. A ben, sé sa, mé yo ka fouté moun an pwoblèm. Way, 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 way. Nou ka rèmèsyé'w. Oké, Chicanos. An poto, ou konprann sé on gwo pwoblèm entènasyonal konsa. Paskè sé dé pwoblèm menm. Po, mésyé, biten-la té an vil, yo délokalizé an Fon Wòz la, Fon Bwa. Ou wè tou sa? Pétèt ni moun ka atann demann danplwa, tout kalité kat bankè, tout kalité bon, tout biten. Way, way, kriyé. Moun Petit Canal, Anse Bertrand, Port-Louis. Moun Lannò, Lagwan Lannò, kriyé. Ka ka pasé an Nò la? Alo? O, ka ou ka fè, Chicanos? Ala, ou ka kriyé dè ki koté, lafanmi? An ka wè ou ka sou koté ta, ou pa menm palé. Ah, ou pa atann mwen ka palé? Dè Port-Louis, dè Port-Louis. Ah bon, sé moun ki koté a Port-Louis? Sé mwen ki té di'w pou an té palé'w sa, ou té di mwen apré kannaval. Wè, ou té palé mwen pou vin sou plas. Alò, ban di'w on biten. Èspliké nou tout pwoblèm-la. An ba di'w on biten, Yoyo. Palé ban mwen. An déplasé mwen, mwen alé chèché kouryé-a Anse Bertrand. Wè. Mé gras é volonté a Bondyé, wè, yo té voyé kat griz an mwen, an rékipéré'y a Anse Bertrand, é sé a Port-Louis an té rékipéré'y. Waw. Konprann, wi? Mèsi. Vini, lendi pasé, mwen alé, an ni on kat priyoritè. Wè. Yo lésé mwen antré, an sizé, é sé moun-la ki ka chèché kouryé-la pou ba'w la, yo di pa rékipéré sé moun-la kat-la, an tann an zòrèy an mwen, si an ka manti, an ka pòté péché a twa piti moun an nou. Atann, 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 ban nou sa byen. Sé moun-la di yo pa okipé dè biten-la, dé ba moun-la kat. Non, i di pa okipé dè sé moun-la kat-la. Sa vé di man fou a moun-la kat. Sé sa sa vé di? Man fou a lé moun-la kat alò. Kouté mwen. Yo di man fou a lé moun-la kat. Wè, wè, nou sizé la, en. Douvan, an konsa. É malad, en. An plen dan figi, yo ka di'w sa? Wè, wè, i di'w konsa, pa okipé dè sé moun-la kat-la, okipé dè moun a niméwo. Way, way. Mé i ka sèvi tout moun ay déwò, é nou, nou sizé la. Atann, an biten-lasa, ni moun an biten a zanmi a zanmi osi? Non, mwen, si ou an di'w sa, an di'w an té la, an... Non, gadé, pandan ou sizé la, yo pa okipé dè'w. Atann, pa di mwen ke pandan ou sizé la, yo pa okipé dè'w, yo ka sèvi tout moun, é yo pa okipé dè'w. Alò k'ou priyorité. Alò, moun ka ki palé, mé fò ou ka déplasé pou konnèt zafè. Way, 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 way. An ti péyi Gwadloup la, monchè. Tout sa biten ka fèt. An ni on kat priyorité an men mwen. Mwen di, an ka fè sik, an ka fè tansyon, an ka fè tout kalité. É ou rété sizé la, ou pa di ayen. É an kité on madanm adan kaz-la, i pi malad ki mwen ankò. Lafanmi, ou rété la, ou pa di ayen, ou ka gadé sa konsa. Mé kouman fè? La, yo di'w konsa, la force reste à la loi. Mé mwen, pou mwen, la force reste à Dieu. Amèn. Way, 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 way. Alò, sé moun-lan pa jen okipé dè'w, lafanmi? É wi, fò ou ni sajès. Wè, kanmenm, sé vré, en, fò ou ni sajès. Mé fò ou di sa yo ka fè. Wè, kanmenm. Paskè mwen, sé la, anfèt, an pé di on moun, sa yo fè la, yo fè yo péyé'y. A, rètounen la miwa la. É wi, paskè sé la, anfèt. Wè. Mé mwen, pwoblèm-la, lè an ka gadé, sé moun-la ki ka fè travay-la, sé yo ki doubout déwò la an solèy-la avè moun ki ka atann kouriyé a yo. Mé an ka di yo, mé ka yo ka fè la, é an ka gadé, an ka wè sé moun dè sékirité ki ka triyé kat ba yo, ki ka pòté lèt ba yo. Alò, ou vlé di mwen dé pwòp Antiyé menm. Alò, ou vlé di mwen, atann, atann, atann. Pwòp Antiyé menm ki ka fè dòt Antiyé sa. Pwòp moun isidan menm ki ka fè moun isidan sa. Pwòp moun natif la. Mé an di'w konsa, sé nou menm ki ban nou, sé nou menm ki ban nou fwèt-la. Way, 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 way. Pwòp moun isidan menm ki ka... Wè, é lè ou wè ou ka palé, yo ka di'w konsa, a, ou ka fè gran kran. Wè. Wè, fò'w lésé yo fè'w méchansté. Fò pa'w di ayen. Fò'w rété la, pran pé, pé, pa palé, pé. Rété la, rété la, pran kou. Wè. Ében, mi sé alè. Mwen, an ka di'w, prèmyé mè-la lévé avè'y a Fòlwi la. I rété 44 an mè. Jiska mentnan, on timoun a'y ké pozé'y pou i mè, i ké mè. Paskè papa'y fè byen, papa tala i té la la fè byen. Wi. Dakò. Mwen byen plasé, mwen palé dè komin an mwen. Ében, lafanmi, an pa gadé'w lontan pou pran dòt moun, paskè sé moun-lan ka babiyé, yo vé palé osi. Mé antouka, nou ka rèmèsyé'w, dakò? Pa ni bri, kenbé fò, pa moli. Bodoum, zòt tann, mi sa pwoblèm-la ankò. Nou menm ki ka a nou menm. Nou menm ki ka a nou menm. Way, way, way. Alors, je vais le répéter, une carte prioritaire. Quand quelqu'un a une carte prioritaire, sa vé di lésé pasé. Ou konprann, non? Moun-lan pa oblijé èspliké'w ki andikap i ni. Mé si i ni on kat priyoritè, sé kè i ni on andikap kèlkonk. Pa jalou lèfèt i ka pasé, paskè ou pa té jalou, ou pa té jalou, ou pa té anvi ni andikap a'y, ou ni pwoblèm-la i ni la. An ka wè dé moun délè, yo ka vwè moun-lan ni andikap, ou ka tay, ay ka pasé, ay, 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 ay. Mé non, rèspèkté zòt. Nòmalman, san montré kat-la menm, ou ja vwè sé ba'y pasé. Paskè ni dé andikap ki envizib osi, en. Ni dé andikap ki envizib. Poukwa nou ka, ou sa bonmaten-la, an kay pran on apèl, mé 2 sègonn. Bonmaten-la, dan réfleksyon, méditasyon mwen, paskè lè an lévé lè maten, alè la, avè sa nou ka viv, oblijé ka médité, oblijé ka chèché linivè, é vwala. An pozé mwen on kèsyon, an di mwen si sé té mwen Bondyé. É kèsyon-lasa, an vé kè nou pozé nou'y. An ka pozé tout moun li. Si sé té vou Bondyé, vou ka gadé mwen, si sé té vou Bondyé, dèmen maten ou ka lévé, sé vou ki Bondyé. Lè ou vwè jan lézòm ka aji dan lèmonn antyé, jan lézòm ka fè lahèn, jan lézòm ni méchansté, jan lézòm ka détwi lèmonn, jan lézòm ka détwi lézanimo, jan lézòm ka détwi lanati, ka ou té fè? Si sé té vou Bondyé, vou ka gadé mwen la. Wi, toi. Wi, toi. Wi, toi menm. Si sé té toi Dieu dèmen, dèmen ou lévé, sé ou ki Bondyé. Lè ou té vwè jan lézòm ka aji sou latè, ka ou té fè? Bonmaten, an lévé avè, sé pa di an fou, en. Mwen lévé avè réfleksyon-lasa. An di mwen, mé sé lè Bondyé ka gadé nou, Bondyé dwèt wont. Lè Bondyé ka gadé kijan nou ka aji, kijan nou ka viv antrè nou, kijan nou ka détwi laplanèt, kijan nou ka détwi lé pyébwa, kijan nou ka détwi lanati, kijan nou ka détwi lézanimo, Bondyé dwèt wont nou, en. Bondyé dwèt wont nou menm. Bondyé dwèt ka anvi vomi. I ka vomi, i ka di, mésyé, gadé timoun an mwen, mésyé. Gadé ti, délè, lè Bondyé ka tann nou ka jiré manman'y ankò. Paskè ni dé moun ka jiré manman Bondyé, wi. Waw! Bondyé lé, oh là là. Bondyé lé anvi kaka, dyaré, i vomi. Alò, si sé té vou, Bondyé, wi, vou ka gadé mwen. Dèmen ou lévé, sé ou ki Bondyé. É ou ka vwè jan lézòm ka aji, ka ou té fè? Nou ka pran on apèl. Réponn si lé moun ki si lé rézo sosyo, réponn a kèsyon-lasa. Si sé té vou, Bondyé, dèmen, ka ou té fè? Lè ou té vwè ajisman a lòm sou laplanèt. An pran on apèl. Alo? Wi. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Mwen, sé Bernard de Pointe-Noire. Bernard de Pointe-Noire, nou ka kouté'w, vas-y. Ah, sé pou Tommy. Bernard Gélène, non mwen. Atann, atann, an pa konprann. Ou Pointe-Noire ou Port-Louis? Wi. Ola ou yé? An kriyé'w konbyen fwa? Ah, sé moun ki ka fè évasyon. Wi, mé... A Tommy, Tommy Pointe-Noire. Ah, atann, an pa byen ka tann vou. Je l'entends pas bien. Ah, mé émisyon, ah. Atann, lafanmi, ou ka tann mwen la byen? Wi, ok, an tou lé jou. Wi, mé atann, an pa... 10 an an kouté émisyon. Atann, lafanmi, an pa té ka tann vou byen. Èskè ou ka tann mwen? Wi, ni 10 an an kouté émisyon. Dakò. Alò, ou sé Bernard de Pointe-Noire. Wi, non. Pou an pa tann vou, lafanmi. Bon. Ou sé on biten, ou pa éséyé frékanté nèg, mé sé on biten rèd a rèd isi. Nèg ka touvé'y kon towo. Waw. Sétadi, poukwa ou ka di sa? Wi. Nou ka kouté'w. Wi. Nou ka kouté'w. Wi, wi, sa. Mwen, a sé boug-la byen. Wè. Ni 10 an an kouté émisyon. 10 an ou ka kouté émisyon mwen. Mèsi anlo. Wi. Wi, ou ka pasé tout radyo, GTV, tout, wè non. Wi. Wè non. An ka kouté'w. Tout sé moun-la ou ka vwè ka kriyé'w la, yenki dyab ka kriyé'w la. Dyab? Yenki dyab ka kriyé'w la. Yenki dyab ka kriyé'w. Yo ka fè sanblan enmé'w. Yo ka fè sanblan enmé'w, mé bon, moun-la pa enmé'w. Wè. Yo abiyé an dyab. Way! Ou ka vwè yo? Yo abiyé an dyab. Ou ka vwè yo, lafanmi? Bon, moun-la enmé'w. Wè. Pandan timoun-la mò la la. Wè. Gason an mò la la. Yo di onlo pawòl si'w. Wè. Ou wè, Gwadloupéyen ka fè sa. Wè. Gwadloupéyen, menm koulè ki nou, menm ras ki nou. Ou wè non? Ou wè non? Menm moun-la ka kriyé'w la, sé menm moun-la ka boukté mébri asou a'w. Sé menm-la ka kriyé, menm-la ka... An ka kouté'w, lafanmi, annou ay, an ka kouté'w. Alo? Sa, an ka di'w on biten. Palé ban mwen. An ka fè dé èstansyon. An ka réparé machin a lavé. Dakò. An ka fè onlo biten. Dakò. An ka fè onlo biten, non, mé yo pa wè sa, wè. Bon, alò, sa ou kay fè? An ka fè onlo biten. Ou kay lésé niméwo a'w ban mwen, an ké kriyé'w. A ben, dakò. Dakò? É mèsi, wi, é mèsi pou apèl a'w. É wi, é, ban nou sa. An ka kouté'w. An ka fè onlo biten. Ka ou ka fè, di nou. An ka fè mékanik, an ka fè mason, an ka fè tout kantité biten, an ka fè. Ou ka fè mékanik, mé ki koté ou pi fò? An mékanik-la ou an mason-la? Tout métyé. Dakò. An pé désiné'w la. Ou ka désiné mwen? Ou ka gèlé mwen, an pé désiné'w la. Ében, désiné mwen, voyé kado-la ban mwen. An désiné mwen. An ka kriyé'w. Pou mò a ti boug-la, an kriyé'w konbyen fwa? Wè, mwen pa té... Mé a pati sa, ti boug-la té désédé. Wè. Wè, non. Paix à son âme. É pou nou manjé on blaf, wè, a kaz a'w. A kaz an mwen ou a kaz a'w? A kaz an mwen. Dakò. Pa a kaz a moun, mwen. Atann, atann, mé si an envité'w a kaz an mwen, ou pa vin la? A pa kaz an mwen, é a 18 an, a pa kaz an mwen. Dakò. Bon, ében, kouté sa. A Pwentnwa. Ou konnèt kaz an mwen a Pwentnwa? Ban sa, an ké viré, an kriyé'w. Èskè ou konnèt kaz an mwen a Pwentnwa? Hen? Ou konnèt kaz an mwen a Pwentnwa ou pa? A di kaz an mwen, a pa kaz a manman an ké mennen'w. A pa kaz manman, a kaz an mwen a Pwentnwa, ou sav la an ka rété a Pwentnwa ou pa? Ou pa konnèt? An ké montré'w la an ka rété a Pwentnwa. É wi, a Pwentnwa, kaz an mwen a Pwentnwa, ou pa konnèt li? Ou di kaz a Pwentnwa? Ou pa konn sa? Nou an télé la, pa palé sa. Yo ka kouté nou. Wi, nou ka palé apré. Pran niméwo a'w. Pran son niméwo. Mé an ké vin a Pwentnwa. Nou ké a Pwentnwa. Dakò. Atann, atann, pran niméwo a'y. Woy. Wè. A dépalé, a palé twòp, mi, san télé la, la. Woy, o la, tout moun ka chèché kaz a'y a Pwentnwa la, woy. A la la. Nou ka voyé on pakèt lanmou, en, toujou lanmou, toujou lanmou, la pozitivité, lanmou, lanmou, lanmou. A la la. Bon, alò, nou ka pran dé twa apèl ankò, en. Ou sav, sé nou mèt lanmou an kè an nou. Lanmou, é ou sav délè. Alo, Yann? Mé, ka ou ka fè? Lagé téléfòn-la pou moun kriyé. Alo? Alo? Alo, alo? 05 90 96 10 10, 05 90 96 10 10. Nou ka voyé lanmou ba tout moun la. Alo? Oui, allô ? Bonsoir. Ah, oui, bonsoir. Tu nous appelles d'où ? Oui, je voudrais souhaiter parler à Chicanos. Mé lafanmi, sé ban mwen ou ka palé, ou pa rikonnèt mwen? Chicanos, sé Marie-André, yè pa té di'w raplé mwen? Sé Marie quoi? Marie-André, yè té di'w raplé mwen yè, Chicanos. Yè ou di mwen raplé'w? Ouais, puis c'est par la dame qui était... Attends, attends, baisse un peu le retour, Yann, j'entends pas. J'entends trop fort là, voilà. Ah oui, Marie-André, c'est toi qui as appelé sur le portable de la chamane et tu es passé... Oui, voilà. Mais oui, mais le problème, je t'explique comme le problème. Oui. Le problème, c'est que, en fait, tu veux qu'on te dise la vérité, que la vérité, que toute la vérité ? Oui. An oubliyé sa. Wi. An konprann sa. Sé oubliyé, oubliyé. Sé pa omisyon. Essaye de me rappeler après, quand tu auras fini ton émission. D'accord, j'ai ton numéro. Désolé. Ou bien envoie-moi ton numéro, sinon je te rappelle. D'accord. J'ai pas omission, j'ai oublié. Wè, an bizwen rann mwen sèvis, Chicanos. An ké édé'w, sa pé édé'w. Sé ki sa ka fè? Sé édé mwen. Dakò? Gwo bizou. Boudou. Ouais, à plus tard, à tout à l'heure. Hein, voilà. Bisous, à tout à l'heure. Allez, bon courage. Fo pa oubliyé sa, fo sonjé sa. Yann, fo sonjé sa. Bon, alò, zòt ka vwè, yè ni onlo moun ki kriyé mwen. A, yo di mwen Chika té ni chaman, a. A, ni onlo moun ki vé ben, moun kriyé mwen tout lajounen, yo vé niméwo a ben, yo vé bengné, yo vé ben de réyisit, ben démaré, ben de douvan, douvan, ay douvan, douvan. Mwen, en, on pakèt moun té ka kriyé mwen bonmaten, té fò mwen déchajé yo. Sé pou sa, zòt, lè zòt ka suiv isi-la, maké niméwo-la, ay si Facebook Live la, an ka kwè kè Lagwadloup bizwen bengné vrèman, paskè pou moun ki kriyé mwen bonmaten la, way, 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 moun bizwen ben, moun mandé mwen fwotaj, moun mandé mwen niméwo a biten, moun mandé mwen tout kalité, moun mandé mwen on pakèt, a, an ké fè émisyon plis konsa, o. A, an ké fè émisyon konsa, an ké fè émisyon konsa, paskè an ka vwè ni onlo moun ki bizwen ben, yo bizwen biten natirèl, yo bizwen moun ranjé kò a yo, ranjé chakra a yo, ranjé paralélizm a yo, rèmèt zo a yo an plas, rèmèt coccyx a yo an plas, bouké a yo an plas, é sé, mésyé, mésyé, mésyé. An ka kwè kanmenm Yann bizwen ti ben la, paskè an ka vwè Yann bizwen ti régal, kanmenm, an ka vwè dèyè la, ni pandan ka di sa, tèt, kou a ka fè mal. Talè an ka gadé, sé ni tibwen énèji pou anvoyé sa ba'w. Préparé lajan-la, préparé chèk-la, talè an ni tibwen lwil-la, an ni tibwen pwodui-la, an ni tibwen ba chofé men-la, an ni tibwen, a pa lwil-la fren, o. An ni tibwen chandèl-la, é lwil karapat. Ok, mé pa kont, an pa fè krédi, an pa bank vital. Sé tousuit, tousuit. Si ou bloké la, ka débloké, mé wotè lajan-la, an ka vin apré émisyon-la. Bon, bref, pran on apèl. Alo? Alo, alo, alo? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Marie-Galante. Marie-Galante, où à Marie-Galante ? Ében, Sakay, Sakay, Sakay. Wi, mé ki koté Marie-Galante? Sen-Lwi, Granbou, Kapèstè? Sen-Lwi. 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 Marie-Galante, l'île aux 100 moulins. Lè on moun di Marie-Galante, sa ka fè an sonjé Bébélé, sa ka fè an sonjé Chodaj, sa ka fè an sonjé Kakabèf, sa ka fè an sonjé Séo Batri, sa ka fè an sonjé la paisibilité, sa ka fè an sonjé, ah, le calme. Vas-y, je t'écoute. Mé... Allô ? Oui, c'est Justine. Oui, Justine, on t'écoute, vas-y. Ében, an ka lésé niméwo an mwen ba'w, Chicanos, sé pou mwen èkspozé on pwoblèm. Hors antenne. D'accord, Yann, prends le numéro, s'il te plaît. Merci, Justine, je t'appelle. Hors antenne. D'accord. Alò, sé vré osi, ni onlo moun, ni onlo moun, an ka tjenn èskizé mwen paskè mwen sé boug, sé an ni tò, ni tò. Ni onlo moun défwa ka lésé niméwo a yo ban yo, mais comme j'ai toujours envie de bien faire, j'ai toujours envie d'aider, des fois, je prends des numéros, tout ça, mais c'est vrai, j'ai un gros défaut, je suis désorganisé, en fait. Quand ma femme n'est pas là, je suis perdu. Doudou, tu regardes l'émission, tu connais déjà. C'est vrai, parce que des fois, je prends les numéros, mais j'oublie, an ka maké sa, an pèd sa, an ka oubliyé sa, tu vois. É sé moun-la ka di, ah, Chika pa kriyé mwen, Chika pa... Yo ni rézon, Babier. Mé an menm tan, an ka vwè tèlman moun ka mandé mwen dé biten, biten, défwa, an ka pèdi. An ka oubliyé. É dépi an té trapé biten a yo la, la, An ni lenprésyon sa pran tibwen mémwa an mwen. Wè, wè. Dépi an té dan biten-la, la, wè, an ni lenprésyon kè ni dé biten an ka oubliyé. É sèvo-la, mémwa-la, an jan, wè, non. Dépi an sòti anba maladi-lasa, an ni dé ti biten, dé trou de mémwa. É zòt, sa pa rivé zòt? Dépi an té pran biten, ki non a yo la, biten-la, la, an ni dé ti biten ki, wè, dé ti mòso pyès a sèvo ki pati, an ni lenprésyon. A pa fou an fou, tèt-la bon, en, tèt-la sipè, wi. Pa konprann tèt-la pa sipè, wè. Mé an ni dé ti oubli. Wè, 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 wè. Oh, Yann, viens un petit peu. Viens, viens, parce qu'on veut te voir, viens. Viens. Sa pé fèt adan pon lòt émisyon, pon lòt télé, mé mwen sé konsa. Mwen sé on travay an fanmi. Zòt vwè, an ka kriyé boug-la pa non a'y, an pa kriyé boug-la tèknisyen. An ka kriyé boug-la pa non a'y. Viens, mets-toi à ma place, tout le monde veut te voir. Dis bonjour. Allez, assieds-toi, Yann. Oh. Bonsoir tout le monde. Il faut le dire, c'est pas facile de travailler avec moi parce que je suis très exigeant, mais c'est pour aller vers l'excellence. Et voilà, donc le peuple voulait te voir. Hein? Merci. C'est vrai que des fois, Chika est un peu dur, mais c'est parce qu'on veut au fond. Boudou, karé lafanmi. Sé vré paskè mwen sé lègzijans, mwen sé, vwala, té émisyon-la règadé partou dans le monde. Sé pa paskè nou sòti adan on il, sé pa paskè pétèt kè nou pa ni dé gwo, gwo mwayen, mé fòk émisyon-la an présyon. Donk, an dèyè do a'y, mé sé pou byen a'y. Vwala, é ka big up tout moun ka travay isidan osi, sé on sèl fanmi. Vwala, pran lòt apèl. Allô? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Bonsoir, j'appelle de Paris. Le prénom? Marie. Marie, ça va, Marie, et toi? Oui, je vais bien, je vais bien. Ça fait plaisir de t'entendre. Moi aussi. D'accord. Ça me fait plaisir de t'entendre. Merci beaucoup. Tous les soirs. Merci, ça me fait rougir. Tu m'as fait rougir. Vas-y, on t'écoute, vas-y. Ouais. Alors, j'aimerais savoir, t'as su où sont arrivés les grands frères qui sont partis? Tu sais, on t'a dit où ils sont exactement? Alors, je ne sais pas encore, je vais me renseigner et dans une prochaine émission, je dirai, parce que je ne sais pas exactement où ils sont. Je sais qu'ils sont partis pour la France, mais je ne sais pas exactement dans quelle ville ou dans quelle prison ils sont. Tu as entendu, Marie? Ah non, j'ai rien entendu. J'ai dit, je sais qu'ils sont partis pour la France, oui, mais je ne sais pas exactement dans quelle ville ou dans quelle prison ils sont. Il faudrait que je me renseigne. D'accord? Oui. Oui, d'accord. Beaucoup, ça a été très dur. L'émission d'hier soir, ouais, ça, je l'ai regardée, mais ça a beaucoup fait pleurer parce que c'était trop dur. Ouais. C'était vraiment trop dur, cette émission. Le début de l'émission, bon, c'était bien aussi, la suite, mais le début, c'était la tristesse. On envoie une grande force et courage pour leur famille, hein. Ah, que ces gens-là, papa, maman, femme, sœur, tout le monde, beaucoup, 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 beaucoup de force, beaucoup de courage, parce que je sais que c'est dur. D'accord. Bon, j'espère qu'on va savoir où est-ce qu'ils sont exactement. D'accord. Et puis, Je vais me renseigner et quand je saurai, je dirai. D'accord? D'accord. Voilà, faut pas que je dise un truc qui est pas, voilà. Il faut que je donne une vraie information. Je te salue et tu fais un gros bisou à ton fils. D'accord, merci beaucoup. Au revoir. Au revoir. Ében vwala, nou ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun, en. Nou ka pran on dènyé apèl, on dènyé apèl, on dènyé apèl. É an ka di zòt, an enmé zòt onlo, kwa. An enmé zòt, annou mèt lanmou an kè an nou, annou pawtajé lanmou, annou difizé lanmou. Annou éséyé konprann nou. Nou pa oblijé enmé tout moun, mé annou éséyé toléré nou. Ça, c'est mon message pour aujourd'hui. Plus de tolérance. Vwala. Lésé chak moun fè sa yo vé. Rèspèkté chwa chak moun. Plus de tolérance. Voilà. Un appel, Yann? Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Pointe-Noire. Le prénom? Chika, je vais laisser mon numéro parce qu'il y a un petit truc qui se passe là et qui me chagrine beaucoup. Ouais, c'est quoi? Et je voudrais qu'on en discute. À Pointe-Noire? Oui. Il y a des problèmes? Oui. Bon, d'accord. Ben, je vais laisser mon numéro et puis on va en discuter. D'accord, d'accord. Mais je vais pas t'appeler tout de suite, je vais t'appeler demain matin, d'accord? Il n'y a pas de souci. Voilà, parce que j'ai déjà au moins trois personnes à appeler là. Dézolé, hein ? Hein ? Non, y a pas de problème. Dakò. Alò, lès an niméwo. OK. Dakò. Voilà. É vwala, donk, on pakèt lanmou ba zòt, hein, on pakèt lanmou. Sa an vé di zòt jòdla la, sé kè la vie n'est pas facile. La vie est dure, mais la vie est belle. Alò, annou pran konsyans dè chans-la kè nou ni d'èt an vi, dè chans-la kè nou ni d'èt an santé. É nou, annou éséyé pran lavi di bon koté. Voilà, c'est le message que j'ai envie d'envoyer à tout le monde. É ouais, sé lanmou, hein. Yann est au téléphone, il me regarde même plus. Je crois qu'il est en train de mettre voix, il m'a déjà oublié. I ja lésé mwen tousèl adan biten-la. Ében vwala. Donk, nou ka ba zòt randévou dèmen, menm è, menm antèn. Lanmou! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.